Di video kali ini aku akan memberikan tutorial cara membuat cetakan topeng, bukan dari semen, bukan dari tanah, melainkan dari bubur kertas. Jadi tonton sampai selesai. Baik, untuk yang pertama kalian harus siapkan dulu kertas. Jika kalian belum tahu cara membuat bubur kertas, silakan cek video yang sudah aku siapkan di link deskripsi atau langsung cek di channel aku. Oke, kemudian kalian siapkan papan. Kalian bisa gunakan media lain seperti triplek, kaca, atau tekel, terserah lah. Kita akan menggambar di atas ini, atas papan. Kemudian siapkan spidol dan ini benda apapun. Ini gunanya benda ini kita gunakan untuk memperhemat ini bubur kertas yang kita akan tempelkan di atasnya. Nanti kita lihat saja bagaimana prosesnya. Di sini cukup simpel saja, kalian tinggal menggambar besar wajah yang ingin kalian buat atau mengukur wajah kalian sendiri. Fungsi dari ini benda yang aku taruh di dalamnya itu untuk menghemat pengeluaran bubur kertas yang kita akan gunakan untuk membuat ini cetakannya. Di sini aku cuman membuat yang model tipis saja. Jadi buat teman-teman di rumah, aku sarankan buat kalian yang ingin buat cetakan topeng, kalian bisa gunakan setebal 10 cm yang seperti di video agar lebih bagus lagi. Kemudian setelah itu teman-teman tinggal isi hidung saja sesuai besar hidung kalian. Kira-kira modelnya jika jadi itu seperti ini. Ini cetakan yang tipis aku buat. Jadi ini cuma sebagai contoh saja ya. Jadi aku sarankan buat kalian yang ingin membuat cetakan topeng dari bubur kertas, kira-kira tingginya seperti cetakan topeng yang aku buat dari semen ini. Jika teman-teman ingin membuat cetakan dari semen ini, teman-teman bisa langsung cek di link deskripsi video ini atau cek langsung di channel aku. Oke, semoga video kali ini bermanfaat buat kalian yang ingin membuat topeng. Jadi jika kalian punya pertanyaan lain, silakan tulis di kolom komentar di bawah. Dan jika kalian ingin membuat topeng, kalian bisa kunjungi channel aku, di sana banyak tutorial cara membuat topeng lainnya. Dan aku Mansur Topeng, and thank you for watching, and see you next time, and fab.